أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله, чна чи акъидадин тарс имам ат-ТахӀавиядин ктабда давамарда. والعرش والكرسي حق, ва чун ягъазва Арш ва Курси гьахъ тирди. Арш им Аллагьу Таалади халкь авуна виридалай чӀехи шей я. Гьихьтинди я адан къайда, гьикӀ я, вуч я, тек са Аллагьу Тааладиз чида. Арш гьахъ я ва Курси гьамни Аллагьди халкь авунвай шейэрикай, виридалай чӀехи шейэрикай са шей я. Аршинлай гуьгъуьниз Курси къвезва, гьамни гьахъ я. وهو مستغن عن العرش وما دونه, ва Аллагьу Таала мугьтаж туш я Аршиниз ва маса са шейинизни. Ам вичиз игьтияж аваз, вичиз герекзаз, вичи ишлемишда лагьана халкь авуна туш. Аллагьу Таалади вуч патал халкь авунва? Вичин къудрат къалурун патахъай. Яни чилер икьванбур ятӀа, цавар икьванбур ятӀа, абурулай виридалай Арш чӀехи я. محيط بكل شيء وفوقه, Аллагьу Таала вири шейэриз къадир тир, ва Аллагьу Таала вири шейэрилай вине я. Вине ава лагьай вахтунда им лагьай чӀал туш, Аллагьу Таала са вине, им чна лугьузвайвал гьакӀ вине ава, ваъ. Дережадиз, яни Аллагьу Тааладин дережа, الله أكبر, Аллагь виниди, виридалай чӀехиди лугьузвачни? ЧӀехиди я лугьудамаз, амма адан размеррикай туш ийизвайди. ЧӀехи, яни дережадиз чӀехи. Инални Аллагьу Таала виридалай дережадиз вине я. وقد أعجز عن إحاطة خلقه, Аллагьу Таала гьихьтинди ятӀа чир хьун махлукъатривай жедач. Яни чаз исятда чириз кӀан хьайитӀа, Аллагьу Таала гьихьтинди ятӀа, ахьтин акьул махлукъатриз авач, Аллагьу Таала чир жеда. Ва чир хьун, чи чир хьун вуч я? Чна хиве кьун чир тежедайди. Гьам чир хьана лагьайтӀа жеда. Эгер са касди лугьузватӀа, за хиве кьазва, завай Аллагьу Таала гьихьтинди ятӀа чир жедачирди, гьадаз чизва лагьай чӀал я. ونقول إن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا, ва чна лугьузва, Аллагьу Таалади Ибрагьим عليه السلام дуст хьиз кьуна. Аллагьу Таалади вичи Къуръанда лугьузва Ибрагьим عليه السلام вичи дуст хьиз кьурди. Дуст им лагьай чӀал туш чна хьиз исятда дуст яз, куьмек кӀанз, рахаз а къайда ава, Аллагьу Таалади гьадаз дустуниз хьтин вичин патай хийирар гана. Са бязибуру лугьузва, эгер дуст аватӀа, килиг, адаз хвани ава лагьайтӀа жеда ман лугьузва. Ам дуьз жедач, вучиз лагьайтӀа хва им инсанди вичикай жезвай шей я. Вич себеб яз. Дуст има вичи ийизвай шейэрикай, вичин несилдикай туш. Дуст има гьар са шейиникай жен мумкин, масадакай жен мумкин. وكلم الله موسى تكليما, ва Аллагьу Таалади калам, Аллагьу Таалади калам гьахъ тирди ва Муса عليه السلامдихъ галаз Аллагьди калам раханайди чун ягъазва. Анжах калам лугьудамаз и чи хьтин ванер, чна акъудзавай ванер, чун гъавурда акьан тийидай са шей. Калам лугьудамаз ам лагьай чӀал туш хьи, чун рахазвай къайдада Аллагь рахана лагьана. Ва я маса са шей вуч ятӀа рахазвай махлукъатрин калам ва Аллагьдин калам, ибур чӀехи тафават ава, калам лугьудамаз и чун гъавурда акьазвай шей туш. إيمانا وتصديقا وتسليما, чун ягъазва, иман гъизва чна, تصديقا, чна хиве кьазва, وتسليما, ва чун Аллагьди лагьай вири кӀвалахриз теслимни жезва, чун гьа кӀвалахдиз муьтӀуьгъ жезва. ونؤمن بالملائكة والنبيين, чун ягъазва малаикрихъ. Малаикар им Аллагьу Тааладин махлукъар я, я абуру незвач, я абуру хъвазвач, я абуру гунагь ийизвач, абуру гьамиша Аллагьдиз муьтӀуьгъ, гьамиша Аллагьдиз ибадат ийизвай лукӀар я. Ва чун ягъазва пайгъамбаррихъ, والكتب, пайгъамбарар ибур Аллагьу Таалади инсанрин арада вичи хкяна ракъурнавай вичин лукӀар я, пайгъамбарвал кӀелна лугьуз жезвай туш, гьикьван кӀелайтӀани адакай пайгъамбар жедач, пайгъамбарвал Аллагьу Таалади гайила жезвайди я. КӀел тавунвайдакайни, мисал яз, чи Пайгъамбар نبي أمي лугьузва, я кӀелиз-кхьиз чидачир адаз. Анжах Аллагьди хкянавайдакай пайгъамбар авуна. Ва чун ягъазва Аллагьди ракъурнавай منزل على المرسلين, ракъурнавай ктабрихъ. Тек са Къуръан ваъ, гьадалай вилик ракъурнавай, Къуръан им эхиримжи ктаб тир, خاتم الكتب, эхиримжи ктаб тир, ва гьадалай виликни Забур, Таврат, Инжил, ракъурнавай ктабар, чун виридахъ гьабурухъ ягъазва. ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين, ва чна шагьидвал ийизва вири пайгъамбарар ачух тир гьахъ рекьел алайди. Садбуру лугьузва, ам чувудрин пайгъамбар тир, ам христианрин. Ваъ, абур вири са Аллагь тир хиве кьазвай, вирида Аллагьдин садвал хиве кьазвай, ва гьа вахтунда чпин пайгъамбар, чна исятда гьикӀ лугьузватӀа, шагьидвал ийизва Аллагь сад тирди ва Мугьаммад пайгъамбар гьахъ ятӀа, гьа вахтунда чна лугьузва, гьа вахтунда мусурманри лугьузва Аллагь сад я, мисал яз, Иса пайгъамбардин вахтунда Иса عليه السلام гьахъ я лугьузва. Ва вири пайгъамбарар гьахъ рекьел алай тир. Ва вири пайгъамбарар чи пайгъамбарар я. Эхиримжи шариат чун исятда физвай рехъ чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин рехъ ятӀани, анжах вири пайгъамбарар, гьикӀ Къуръанда Аллагьу Таалади лугьузватӀа, لا نفرق بين أحد من رسله, са пайгъамбар адан чна тафават твазвач. Чун вири гьахъ тир ягъазва. ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين. Ва чна кьибледихъ элкъвена капӀ ийизвай мусурманриз, чна абуруз муслимар ва муъминар лугьузва. ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم, абуру гьикьван вахтунда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ракъурнавай шейэр хиве кьазватӀа, معترفين хиве кьазватӀа, وله بكل ما قال وأخبر مصدقين, ва Аллагьу Таала, ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вири лагьай ва вири агакьарай хабаррихъ ягъазватӀа, хиве кьазватӀа абур гьахъ тирди, чна а инсанриз мусурманар лугьузва. Эгер гьабуру лугьуз гунагьар ийиз хьайитӀани, чӀехи гунагьар ийиз хьайитӀани, чна абуруз кафирар лугьузвач. ولا نخوض في الله ولا نماري في دين الله. Чун Аллагьдин патахъай, Аллагь гьихьтинди ятӀа, гьана, гьам алахъна чириз, гьада вичин сифатар им гьикӀ лагьай чӀал жезватӀа, къекъвез гьанра деринриз гьахьиз чна чирзавач. Ва чна гьадан патахъай садахъ галазни гьуьжетарни ийизвач. ولا نجادل في القرآن, ва чна Къуръандин патахъайни садахъ. ونشهد أنه كلام رب العالمين, ва чна шагьидвал ийизва Къуръан Аллагьдин калам тирди. نزل به الروح الأمين. Аллагьди Жабраил малаик себеб яз ракъурна, فعلمه سيد المرسلين محمدا صلى الله عليه وسلم, ва ам а калам я Аллагьу Таалади вири пайгъамбаррин чӀехиди сайид Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдиз чирна. وهو كلام الله تعالى, ва Къуръан Аллагьдин калам я, لا يساويه شيء من كلام المخلوقين, ва Аллагьдин калам адан махлукъатриз са куьнизни са патахъай ухшар туш. ولا نقول بخلقه, ва чна лугьузвач Къуръан им Аллагьди халкь авунвайди. Аллагьу Таала вичизни эвел авач ва Аллагьдин вири сифатризни эвел авач. ГьакӀ Аллагьдин каламдизни, гьи Къуръандиз эвел авачтӀа, Аллагьдин каламризни эвел авач. ولا نخالف جماعة المسلمين, ва чна мусурманрин жамаат, гзаф пай мусурманриз акси чун экъечӀзавач. ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب, ва чна гунагьдиз килигна кьибледихъ элкъвена капӀ ийизвай мусурманар кафирар я лугьузвач. Имам ат-ТӀагьавидин гафар я. Яни гьа вахтунда хариджитар лугьудайбур ава, исятдани авазва гьа хариджитар. Абуруз инсанди капӀна, капӀначир къайгъу авач. Чпихъ галаз дуьз къвезвачтӀа, кафир лугьузва. А вахтунда хариджитри, эгер са гунагь ийизва, ам кафир лугьузва, диндай акъудзава. ما لم يستحله, гьикьван чӀавал чна адаз кафир лугьузвач, гьалал тавунмаз. Эгер Аллагьди гьарамарнавай шей гьалал ийизватӀа, а вахтунда ам диндай акъатзава, мусурманвиляй акъатзава. ولا نقول ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله, ва чна лугьузвач, гьихьтин гунагьар авуртӀани, эгер иман гъанатӀа, адан гунагьдикай зиян авач. Муржиитар лагьана ахьтинбур хьанва, абуру лугьузва, эгер чун Аллагьдихъ яргъазватӀа, вуч кӀантӀани ая, са машатни чаз жедач, чна гьакӀ лугьузвач. Гьар са авур гунагь مثقال ذرة хьайитӀани, яни са зерре кьван, са руг кьван гунагь яз хьайитӀани, гьадан жаваб вичин гуда. نرجو للمحسنين من المؤمنين أن يعفو عنهم. Чна умуд ийизва, чна Аллагьу Таалади тӀалабзава, мусурманар, хъсан амалар ийизвай мусурманар, Аллагьу Таалади абурун гунагьар афу ийидайди, гъил къачудайди. ويدخلهم الجنة برحمته, ва абур женнетдиз ракъурдайди вичин регьимдалди. Аллагьу Таалади чунни вичин регьимдикай хкуд турай. ولا نأمن عليهم, ва чун абур саламатвиле, абур гьикӀ ятӀани женнетдиз фидиз лагьана лугьузвач чна. Чна чунни лугьузвач, чун женнет эгьлияр лугьузвач. Гарантия гуз жедач. ولا نشهد لهم بالجنة, ва чна шегьидвални ийизвач, има са шакни авачиз женнетдиз фида лагьана. ونستغفر لمسيئهم, чна Аллагьдивай тӀалабзава гунагьар авур мусурманрин гунагьар афу авун Аллагьди. ونخاف عليهم, ва чаз кичӀезва Аллагьу Таалади афу тийиз, гъил къачун тийиз. ولا نقنطهم, анжах чна умуд атӀузвач. والأمن والإياس ينقلان عن ملة الإسلام، وسبيل الحق بينهما لأهل القبلة. Эгер са кас аманат я ада, яни вич жегьеннемдикай хвена, вич жегьеннемдиз фидач лугьуз, якъиндиз лугьузватӀа, ва я умуд атӀанатӀа, ам мусурман миллетдикай туш. Мусурмандин рехъ туш. وسبيل الحق بينهما لأهل القبلة. А гьахъдин рехъ им я, гьа кьведан арада хьун. Умудни атӀузвач, кичӀевални ава Аллагьдикай. Инсанри кьибледихъ элкъвена, мусурманрикай гьакӀ фикирун. ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخل فيه. Ва инсан, има и кӀвалахдиз гзаф фикир це, лукӀ Аллагьдин мусурманвиляй акъатзавач, ам вуч себеб яз исламдал атанатӀа, гьам тун тавунмаз, гьадакай, гьам хиве кьун тун тавунмаз. Яни чун Аллагь сад тирди ислам кьабулдамаз вуч лугьузва? أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Аллагь сад я, Мугьаммад пайгъамбар гьахъ я, шагьидвал авун. Гьам гьахъ туш лугьун тавунмаз инсан диндай акъатзавач. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади чун дин исламдал кӀеви авурай, Аллагьу Таалади чун мусурманриз кафирар я лугьузвай хариджитрикай тавурай. آمين يا رب العالمين. Гьа чи арара авай гьахьтинбурузни Аллагьу Таалади гьахъ къалурна, абурни дуьз рекьел хкурай. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.